sakantinan pringnam. Nisoenggipa sakantikon anga Jisu Kristoni bimungo rimchaksoan baksa, anga an·tangni nama sikaniko on·chengna sika, sakantinan salam. Anga bebera·a aro ka·donga, na·simang giljani programrangko nisoe patianirangko man·engnok. Da·aloba an·ching gitalgipa patianirangna sengsona. Isolni kattarangko poraiatna na·song nisona man·gen. Olakkina okamani Isolni kattarang number 7. Angni ning·o rongtalgipa ka·tongko ong·atbo, O Isol, aro ango kimkimgipa gisikko daktaibo. Nang·ni mikkangoniko angko galatnabe, aro nang·ni rongtalgipa gisikko angoniko ra·angnabe. Nang·ni jokatani katchaaniko angna on·pilbo. Gitrang 51 pod 10-oni 12. Hai an·ching da·o Isolo bi·na. Salgini Apa Gitel, bilaksranggipa Gitel, chinga da·o nang·chiniko niata. Gitel, ia somaini bako chinga pilsatai nang·ona re·baa. Gitel, ia somaini bako na·san chingni kosako ong·bo. Ia somaio Gitel chinga social media-ni through nang·ni kattarangko aganengon Gitel na·san ching baksa ong·bo. Aro na·san nisoenggipa sakanti baksaba ong·china, jedakode uamang nang·ni bang·bea patianirangko man·gen. Uandake Gitel, nang·ni nama kattako ra·baenggipa chingni skigipa Reverend baksaba ong·bo, na·san uko bilake jakkalangbo, aro worship team baksaba ong·bo, aro nisoenggipa sakanti baksaba ong·china. Iarang pilakkon Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. Ia pringni bako olakkianiko Pa BG Momin aro uni team dilanggen. Da·o joljol uamangna somaiko anga on·angenga. Gitrang 145, pod 3-o an·chingni Isolni dal·ani gimin agana. Jihova dal·a aro bang·en mitelako man·a, nitoa. Aro uni dal·aniko sandie nina amjapila. Nikon anga Gitel nang· ong·atarang, nangjaknika dildil ong·gnirangko, chanchion maikai dal· Angni papko anga nang·na ku·rachaka. Aro angni namgijako anga donujachim. Gitrang 32-ko segipa iako seaha. Ia somoio an·ching Isolona re·bana, an·ching Jisuko an·ching okamna. Ia gitko segipa gita an·chingba an·chingni paprangko an·ching ku·rachakna, aro an·chingni namgijanirangko una an·ching aganna. Re·babo Jisu angona, okama Gitel nang·ko. Susrangbo Gitel angni paprangko, nang·ni rongtala an·chichi. Re·babo. Da·alni theme, A Life is a Journey. Text, Job odhai 19 pod 25-oni 26-ona. Indiba angade, angko piokgipa tanga ine anga uia. Aro ja·mano ua a·dimuo chadengchakgen. Aro angni ia bigil nisiatako man·mano, angni be·en donggijao anga Isolko nikgen. Job odhai 19 pod 25-oni 26. Da·o an·ching special number donga. An·chingni abitang ba nogipa Basida M Sangma git ring·anggen. Sakantian knatimsobo. Who taught the sun where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon where to hide till evening? Whose words alone can catch a falling star? Well, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. All of creation testify, this love within me cry. I know my Redeemer lives. The very same God that spins things into being runs to the weary, the worn and the weak, and the same gentle hands that hold me when I'm broken, they conquer death to bring me victory. Now I know my Redeemer. An·chingni abitang ga·sue git ring·angaha. Isolna rasong ong·china, anga dingtangmancha abitanggipako mitela, Isolnang baksa ong·china. Da·o an·ching joljol skigipana biapko on·anggen, hai an·ching sakantian bia gnang nisona. Good morning, ripengrang. Angni noktangni ka·saani salamko on·an baksa, nisoenggipa sakantiko da·alni nama kattaona rimchaksotaia. Anga ka·donga aro bebe ra·a, Isolni katta an·chingona bilake re·bagen aro patiani ong·chongmotgen. Da·alni theme-ara ba pangchakaniara janggi tanganiara songreani ine anga donna gita namniken. Life is a journey. Text, Job odhai 19 pod 25 aro 26-ko an·ching pangchakani done ia pringo Isolni kattako nianggen. Anga Isolni kattako poraiatna, Jobni ki·taponi odhai 19 pod 25, 26. Indiba angade angko piokgipa tanga ine anga uia. Aro ja·mano ua a·dimuo chadengchakgen, aro angni ia bigil nisiatako man·mano angni be·en donggijao anga Isolko nikgen. Ian an·chingni pangchakani sastro ong·gen. Ripengrang, anga ga·sue skina changgipa ong·paja. Indiba Isol jeko adita ma·sianiko on·paha, anga ukosan na·simangna ia pringni bakoba share ka·atna gita namniken. Parape·a odhai 1 pod 3-o dake sea gnang. Katchinikani kattarangko poraigipa aro knagipa aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·a, maina sal sepangaha ine agana. Katchinikani kattarangko poraigipa aro knagipa aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·a ine agana. Aroba Mati odhai 5 pod 6-o agana, toromna okkrigipa aro ringna sikgiparang an·senga, maina uamangko okatgen ine agana. Isolni katta kakket ong·a ine bebe ra·ode, hai Isolni manderang an·ching agana. Amen. Amen. An·ching Isolni kattako da·alo mingbonga dake chanchianiko donna gita namnikenga. Ia point-rangara hai an·ching songreani gimin niangna. Gitko segipa mande saksani gimin gisik ra·atna, Isolni nokkol Jobni gimin an·ching kan·dike niatna, aro siani a·kawe ba siani a·kongko songreani gimin an·ching ia pringo niatna. Aro bon·kame Isol baksa songreanio chu·sokgipa pagitchamrangni gimin an·ching gisik ra·atna. Ia songregipa ine aganode, altua bea aro darangan ia kattako ma·sigijagiparang re·dongjawa ine anga ka·donga. Ia songregipa mandeara a·song gipinoni ong·naba donga, badiaba state gipinoni ong·naba donga, badiaba biaponi songoni maibaga nanga kamna re·bagipa ong·naba donga, haida business ka·gipa ong·naba donga, uandake maiba kamna re·bagipa manderang ong·naba gnang. Ia nikgipa songregiparangara dongkamja. Dikdiksa badiaba hotel-rango, badiaba guest room-rango, ba badiaba nokrango dikdiksa dongeming uamangde songtang noktangona re·angpila. Ian dake songregiparangara dikdiksanasan dongaiana. Apsan dake an·ching mandeba a·gilsako ia dal·begipa alda noko donge an·chingara dikdiksa songregiparang gita ong·a inenmana bang·a skigiparang agana aro Sastroniko an·ching niode nikna gita man·gen. Oe mandeara janggi tanganio bilsi 70, 80, saobarang bang·beoba 90 janggi tangnaba dongana. Aro nike janggi tanganirangko average bilsiko da·ororode bilsi 70, 80-kon donaha. Ia songrea matchoton, ba ia bilsi 70, 80 janggi tangani ja·mano, an·ching ia a·gilsakko wate re·angna gita nanggen. Da·o anga git mingsako, A·chikni ring·ani git nambar 398-ko gisik ra·a. An·ching pilakan ia gitko ring·ronga, aro ia gito nike sea, anga songregipa gipin a·song ning·o. Ang songde chel·bea sonani rikamo. Sagal nalsaoni baltigipa anga rajan kamni gimin donga ine agana. Namen ga·subea, anga songregipa gipin a·song ning·o. Oe, an·ching ia gitko ring·engon, ia a·gilsako an·chingni songreani gimin gisik ra·na gita man·gen. Aro dikdiksa an·chingba songregipa gita alda noko dongenga ine ia giton talata. Aro an·chingara rajani kamko ka·na, an·chingara baltigipa ong·e a·gilsako dongpaenggipasa ong·a. Ia gitko segipa an·tangni a·gilsako atchiani, janggi tangani, bachina re·enga, aro jringjrotni janggini gimin namen rongtalbeen ma·siesa seaha ine an·ching nikgen. Da·alo Kristan bebe ra·gipa sakantiba a·gilsako dikdiksa songregipa gitan ong·a ine chanchiate, bebe ra·aniko an·ching dongenchim ong·ode nambegen ine anga aganna gita sikenchim. An·chingni songreaniara atchiaoni siaona kingking songreengana ka·sarang. Uni gimin janggi tanganiko "Life is a journey" ineba aganana. Janggi tanganiara songregipa gita, songreengana an·chingara. Aro saksa git segipa agana, an·ching pilakan knaronga ia gitko, Jim Reeves saksa mingsinggipa Christmas-ni album-rangko ua tarigipa ong·a, aro nambee ua ring·ronga. Ia Jim Reeves-ni jikgipa Mary Reeves Davis minggipa gnangchim. Uandake gitko seahana, "This world is not my home, I'm just passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can feel at home in this world anymore." Namen ga·subea, anga an·tangba ring·na namnika, aro ia ring·anirangko knatimna namnika, aro bang·a somoion ia gitrangko an·ching da·aloba ring·rongenga, aro tange rongenga. Uni gimin ia gitko segipa agana, ia a·gilsakde an·chingni dongramde ong·ja. Oe, a·gilsak an·chingni dongram ong·janiming, an·ching a·gilsako ong·atgiminrangna ka·sagija dakaniko miksongja, bol wa·a chiringrangko namgija dake nosto ka·e galaniko miksongja, indiba an·ching ia a·gilsako songreengon alda noko donggiparangnaba niamrang donga, ja·rikna nanganirang donga, uandake an·ching Isolni ong·atgiminrangnaba simsakna gita nanggen. Indiba an·chingni a·gilsakara jringjrotna iano dongkamna gita on·gimin biap ong·ja, ineba miksongani ong·a. Oe, mandeni songreaniora an·ching niatna short journey, mo, kan·dikgipa songreani donga, aroba long journey, ia minggni dongana short journey. Iano mitamrang bi·saoniba siangaia. Saobarang bilsi 40 ong·eba, 30 ong·eba, 20 ong·eba, haida saobade sianggiparangba dongaia. Aro uandake songreaniko an·ching niatgenchim ong·ode saoba ru·ute tanga, saoba kan·dike tanga, indake tangani bilsirangde ong·bebea. Aro an·chingni songreani ramarangkora a·bri, a·kong, a·kawerang gita toaha ine agana, jekon ups and down, mo? Tang·ona, tang·doa dake an·chingni janggi tangani. Ia ups and down-ni gimin agangenchim ong·ode, a·bri a·kong gita ong·aniko agangenchim ong·ode, an·chingni janggi tanganiora mandera bang·a cha·tote nikanirang donga, basako kenani, jajrengani, dukni, kusini, katchaani, chu·sokani, chu·sokgijanirang, iarangkode an·ching chagrongtailagen, mo. Uni gimin, jensalo ia dakgipa chagronganirangko an·ching chagronga, da·alo an·chingba niatna gita man·gen. Daud raja, uaba saksa a·songko jatko sason ka·gipa ong·genchim ong·oba ua Isolni nokkolba ia siani a·konggipako bang·en Sastro janapaniko nikgen. Ua agana siani a·kong, siani a·kawe ingiparangko. Ia siani a·kawe ba siani a·kongara maia? Haida accident ong·ani, basakoba bobilna kenani, basakoba matburingna kenani, maiabana jajrengani, bal mikkana kenanirang, basakoba life insecure ong·e feel ka·anirang, ia apsan dakgipa obostakon Daud rajaba chagrongaha. Aro duk jajrenganirang unaba sokbaaha ine an·ching nikgen. Aro ia dakgipa obostarango ong·engon an·chingna dal·begipa chipakore niksokgijagipa a·brirang gita haida an·chingnaba sokbanaba nikatnaba gnang. Ia dakgipa obostarang jensalo Daud rajani mikkangona sokbaaha. Ua Isolo bi·aha, Isolo mol·molaha, aro uandake ua ka·donganiko man·aha ine an·ching nikna man·gen. Anga mande saksani gimin seaniko gisik ra·atna gita namnikua. Iaba A·chikni ring·ani git number 217 ong·a, Jisu angko dilangbo ingipa git. Ia gitko sawa seaha, uiama? Ia gitko Edward Hooper minggipa, jean New York songjinmao February-ni 1818 bilsio atchiaha. Ua mande ia gitko seahana. Da ia gitko seani background-ara an·ching sandiode nikna gita man·gen. Ua New York-ni jahat karamo jekon Church of Sea and Land ine agana, sagal aro a·gani mondoli ine mingana uako. Ua jahat karamo pamong·e jahas chogiparangna, navy-rangna ua dangdike on·engachim ine agana. Ua salrango sagalo songregiparang namen uamang chagronggipa obostarang dongchomota. Ia sagalora an·ching nikgijagipa ro·ongrangba donga. Namen dal·begipa matburing, jekai timi na·tok, shark indakgiparangba donga, aro iceberg-rangba banoba dongaia. Iandakgipa obostao uamang sagalko songrena gita nangani salrango, badiaba somoirangode mikkangchi mai ong·gen ma·sisojana. Bano accident ong·gen, banon sripesegen, jahasni bosturang ba technical problem maia ong·gen uijana. Uni gimin ia mandeara Edward Hooper minggipa pamongara uamangna counseling ka·rongana. Jerakode uamang sagalo songreanio Isolo ka·dongna man·gen. Uni gimin ua gitko seana, Jisu angko dilangbo, janggin sagal ta·rakbo ine inbana. Chi ning·o ro·ongrang gnang, uarangko chinga nikja. Dilangani nang·osa, Jisu angko dilangbo ine ia gitko ring·ronga. Aro namen ia gitni su·ani dongchomota ka·sara. An·ching sakanti songreanio an·chingni nambatgipa pilot-ara Jisu Kristo ong·a. Sagal ning·ao nikgijagipa, uisogijagipa aro an·chingni songreanio life insecure ong·anirangara jahas chogiparang gitan ong·ana. Uni gimin an·ching Gitelo pangchakna, uosan ka·dongna, knalo mai ong·gen, da·alo mai ong·gen, mandera niksamsojana. Uni gimin ia git namen meaningful ong·gipa obostao seaha, aro an·chingna a·gilsakni manderangna anga bebe ra·a patiani ong·angkugen. Ua 1888 bilsio uni study room-o lekka, pencil ra·enbana ua salgini gimin seengachimna. Haida ua git compose ka·engama, mai dakengama uija. Indiba ua salgini gimin seengmitingon ua a·gilsakko watangaha ine agana. Ia mandeni gimin an·ching niatgenchim ong·ode, namen gisik ra·beani ong·a. Ua skia man·pagipaba ong·jana, indiba Isolni jakkalako man·gipa mande ong·a ine inbana serikanio nikna man·gen. Gitrang number 16 pod 10, 11-ko anga poraiatna. Maina na·a angni janggiko a·ningna watgaljawa, aro nang·ni rongtalgipana so·ako nikna on·jawa. Na·a angna janggini ramako mesokgen, nang·ni mikkango ka·srokani gapa gnang, nang·ni jakrao jringjrotna an·senganirang donga ine. Ia indakgipa Isolni donsogimin patianiona, chong·motan neng·takaniona ia mande rimangako man·aha ine an·ching uiatna gita man·gen. An·chingni text-ara Jobni ki·taponi ong·a. Anga uko gisik ra·taina. Ia Isolni mande, jekon duk suk aro pilak cha·tote nikanirangko a·gilsako cha·tote nikaha. Ua agana, indiba angade angko piokgipa tanga ine anga uia. Aro ja·mano ua a·dumo chadengchakgen, aro angni ia bigil nisiatako man·mano, angni be·en donggijao anga Isolko nikgen, ine agana. Indakgipa assurance-ko man·gipa Isolni nokkol. Da·alo an·chingna de·mesaniko on·enga. Ua songreani bon·kamaniko uichongmota. Aro songreani bon·kama bano ong·gen ukoba rongtalen ma·sia. Bebe ra·anio nama dakgrikani ua dakgrikaha ine an·ching nikgen. Jobni gimin agana. Job overcome in the midst of suffering ine agana. Ua duk saknanirangko chegipa ong·aha ine agana. Ua mamung saloba neng·nikanirangko Isolko matnangjaha. Neng·nikanirangna Isolko matnangjaha. Batesa ua Isolni sepang bate, ua Isol una bate bate sepangaha ine an·ching nikgen. Job songreanio dake nianirangko chagrongaha, indiba uni kakket bebe ra·aniko mamung saloba watgaljaha. Aro songrea matchote ua neng·takramo napeaha. An·chingni songre neng·takramo napegipa pagitchamrangko an·ching ia Sastro bang·e nikna man·gen. Ia Sastro an·chingna sakkirang gnang. Jekai Enok Isol baksa songree ba re·rurae bilsi 300 tangahana. Aro Isol uko sigija manggittam rimangaha inenbana Sastro an·ching sakkiko man·a. Gnigipao Mose bilsi 120 Isol baksa songreaha aro neng·takanio napeaha inenbana an·ching Sastro nikna man·a. Noa bilsi 950 tange Isol baksa songreaha aro neng·takanio napeaha. Una agreba Abraham Isolni okamako knachake bilsi 175 tange Isol baksa songreaha aro a·gilsakni jatrangna patiani ja·pang ong·aha ine an·chingna sakkiko on·a. An·ching ia songregipa pagitchamrangni gimin nina gita nangrikenchim ong·ode, Ibri odhai 11 pod 1-oni poraiangbo, anga bebe ra·e Isol baksa re·rurae janggi tanggipa nokkolrangni gimin an·ching bang·bate ia Sastroni bako nikangna gita man·gen. Uarangko anga bang·e aganangna gita nangnikja, na·simang poraina sikode, Ibri odhai 11-ko poraibo, uano Isol baksa re·ruragipa pagitchamrangni gimin seani gnang. An·ching Isolni donsogimin neng·takramo sakantian apsan dake napegen, ka·sarang. Ka·sara ripengrang, ia a·gilsak an·chingna dongchakram alda nok gitasan ong·a inenbana an·ching da·sio git segipani agananiko nikna man·a. Indiba, Gitelni nokkolrang jensalo songrea matchotgen, unode an·chingni ma·chakram biap, jekon Isol tarisoaha, uno an·ching ong·gen. Jeremia 31 pod 25-oba indake aganani gnang. Maina anga neng·gipa janggiko okataha, aro pilak nom·anggipa janggiko gapataha, ine agana. Aro una agreba Isol an·tang baksa songregiparangna indake ku·rachakani gnang. Isaia 32. Isaia 32 pod 17, 18-o indake sea gnang. Aro kakket ong·ani kam tom·tomani ong·gen, aro kakket ong·ani bite jringjrotna jingjengatgijani aro kenmangija dongani ong·gen. Aro angni manderang tom·tomgipa dongramo aro kenmangija nokrango aro jingjengatgija neng·takramo donggen. Nibo ka·sarang, an·chingna Isolni indakgipa ku·rachakani. Aro kakket ong·ani kam tom·tom ong·ani ong·gen. Kakket ong·ani bite jringjrotna jingjengatgijani aro kenmangija dongani. Jingjengatgijani aro ua neng·takramo kenmangija dongani ong·gena. Amen. Isolni katta bebe ong·a, aro Isolni ku·rachaka an·ching sakantina ong·a. Uni gimin, katchinikgiparangna jekon Isol ku·rachakaha, an·ching sakantina ian da·alo kakket ong·ani an·ching uina gita man·gen. Songreanira neng·takanio napegipa aro napegijagipaba donggen. Ia rokomgni manderangde dongtelgen, an·ching pilakan ma·sia. Sawarang napjawa, sawarang napgen, iako an·ching altuae ma·sina gita man·gen. Jemangan an·tangari an·tangni bilchi songrea, uamang haida neng·takani napejawa. Jemangan Isolko am·e uni re·dilanio songrea, uamang songreanio neng·takramo napegen. Anga na·simang sakantiko ia manggittam sing·aniko sing·na gita namnikenga. Ia sing·aniko hai an·ching chanchinina. Nang·ni songreanio an·tangni mangsonga gitasan, ba an·tangni ska gitasan na·a songreengama? Gnigipa sing·anira, ma Isol baksa uni ramao songreengama? Na an·tangko nipilatna gita man·gen. Isolni nokkol Job gita na·aba agana man·genma? Uade agana, angade angko piokgipa tangane uia. Aro a·dumo, ua a·dumo chadengchakgen. Aro angni ia bigilni siatako man·mano, Angni be·en donggijao anga Isolko nikgen ine agana. Angni be·en donggijao anga Isolko nikgen. Ian Jobni janggi tanganio namen firm ong·gipa bebe ra·ani aro Isolni piokaniko ua ui chong·mota ine agana. Anga golpo mingsako agana gita namnikgen. Raja saksao sakbri uni ka·sabegipa jikgiparang gnangchimna. Salsao raja namen sabeaha aro palango toe dongaiaha. Ua an·tangko siaignok ine chanchie, anga siangahaode saksan ong·gnok ine chanchiaha. Uni gimin ua an·tangni brigipa jikgipako okamaha, jeran ua namen ka·sabeachim. Ua sona, diamond aro gamchatbegipa ba·rarangko ra·bae, "Na·a ang baksa sipagenma?" ine uni jikgipako sing·ana, brigipa jikgipako. Unon ua maiko aganchakaha, "Kema ka·bo, anga nang· baksa sina man·jawa," inenbana aganchakahana. Uni ja·mano ua gittamgipa jikgipako okamtaiaha. Aro pilak gamjin sona, diamond, je gnangrangko una mesoke, ku·rachake apsan kattako sing·ahana. "Nang· baksa sipagenma?" inenbana. Unon ua me·chik uni jikgipa gittamgipa aganchakaha. "Angade an·tang janggina ka·saa, kema ka·bo, na·a siode anga gipinkon bia ka·taigen," inenbana aganchakaha. Gnigipa jikgipakoba okamtaienbana ua gamchatgipa gamrangko sona, diamond aro nike je gnangrangkona mesokaha aro sing·ana. Unon ua gnigipa jikgipaba aganchaka, "Kema ka·bo, anga nang·ko dakchakna man·jawane," inenbana. "Anga nang·ko gopani salo je nanggipa dakna nanganirang dongachim uarangko dakgen, pulrangko tarigen, ba·rarangko tarigen, indiba anga nang· baksa sina man·jawa, sipana man·jawa," ine aganchakahana. Bon·kame indin ine ku·rang re·baahana. "Anga nang·ko simsakgen, aro anga nang·ko ja·rikgen. Siani ja·mano anga nang· baksan donggen," inenbana. Uan skanggipa jikgipachimna. "Kema ka·bo, anga nang·ko bang·en simsakaniko on·na nangachim. Nang· baksan ong·na nangachim, indiba man·jaha," inenbana ua aganchakahana. Oe, an·chingo sakbri jikgiparang gnangna. Ian skanggipa an·chingnina, brigipa jikgipara an·chingni be·enni bakko nitoatna ganding chinding, haida nang·ni nachilo gangipa, haida nang·ni gori ong·naba donga, nang·ni chola ba·ra ong·naba donga, juta ong·naba donga, ba undake sona ong·naba donga, je gana chinanirang donga. Uarang jensalo an·ching mande a·gilsako watnanggen, unode an·ching ia pilakkon gale siangna gita nanggen ine miksongani ong·ana. Gittamgipa jikgipara an·chingni ba·rima ma·drangrang, jemangan nang·ko gopani salo re·angpagen dongpagen, uamang nang· baksa re·angjawa, indiba gopani salosan ong·pagen. Aro gnigipa jikgipara ian an·chingo donggipa gam jeke computer, phone ong·naba donga, guitar ong·naba donga, gari ong·naba donga, nok jamra ong·naba donga, iarangba nang· baksa siani salo re·angpajawana. Ia gamrang bang·beoba, uarangko an·ching dongale watgale jakari Isolona re·angna gita nanggen ine miksongani ong·ana. Aro bon·kame skanggipa jikgipa ua nang·ni janggi, jekon soul ine agana. Ia janggi silsiara jean an·ching baksan re·angpagen, unigimin an·ching janggini songreani matchotanina neng·takanio napena man·na gita an·chingni janggina simsakgipa concern ong·giparang ong·na gita nangana. Ia golponi miksonganide ka·sara ripengrang. Unigimin an·chingni janggi tanganiara, a life is a journey. Janggi tanganiara songreani ong·a inenbana agana. Ka·sara a·gilsako na·a Kristo gri songrena man·aba donga. Aro songregiparang bang·a. Da·alo Kristo gri a·gilsako songregiparang bang·bea. Indiba ua songreani mamung saloba neng·takanio napejawa. Oe, a·gilsako mingsing minggangko man·an baksa, man·e cha·ani gam bang·ani, suakgipa ong·ani, haida dongnaba donga, indiba siani ua nang·ko bakan srapgen. Unon songreani chonkamani ong·gen, a·gilsako songremitingo, na·a Gitelko grongjagenchim ong·ode ua nang·na gimabeani aro gimaanionasa re·anggen. Michael Jackson, rock singer aro break dancer, na·simang uia, ua pakmarangko nake male mesokna changa. Budurangko mala gita dake chrokna changa. Aro iako a·gilsak gimikko namen mingsinga aro tangka paisarang bang·bea. Mingsinggipa, ga·sugipa, tom·dakanirang, concert-rango ua gitrangko ring·ronga. Aro indake uni mingsingani a·gilsak gimikko gipaha ine an·ching nikgen. Indiba, jensalo bon·kamani sal re·baaha. Ua oxygen chamber-o an·tangko tangatna jotton ka·beaha. Ga·sugipa doktorrangchi sanaha, indiba uko namatna man·jaha. Aro bon·kamani sal unaba re·baaha. Angni ka·sara ripengrang, na·simang sakantiko angni pilate an·tangtangko recommit ka·taaniko ia saloba, ia pringoba nangnikenga. Angni agana sikani, Isol nang·na angna average 25550 salrangko on·ahana. Ua salrangko saobade atabate tangaha, saobade 25,000 soknamen tangaha, saobade bang·gija salrangko tangenga. Na·a an·tangko calculate ka·e nibo, nang·ni songreani salrangkoba chane nibo, am·e nibo. Da·alo a·gilsak an·chingna ka·donga grigipa sal somairangko ong·atenga. Ia a·gilsako an·chingna namen so·so jengjeng ong·ani, janggina insecure ong·ani salrang gita ong·enga ine an·ching nikna man·gen. Indakgipa somaio an·chingni tangenggipa salrangkoba niate, hai an·ching batanggimin, nang·ni tanggimin salrangkoba niangkuna. Aro maidake tanga uko an·ching sandiangkuna. Bon·kame anga iako gisik ra·atna gita namnikenga. Isol a·gilsako atchigipa mande sakantina songreanio rokomsa identity card-ko proof-na on·mana. Uan Kristoni an·chichi piokamane Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·ani. Ua seal ba mohorara maidake ong·genchim na·a uiama? Ia mohorni gimin, wadada Paul Ephesusrangna chitchio indake janaba gnang. Aro Isolni je Gisik Rongtalgipachi piokani salona na·simangko mohor su·aha. Uko jajrengatnabe ine agana. Aroba Ephesus odhai 1 pod 13, 14 agana. Uon bebeni kattako chong·motan na·simangni jokani nama kattako knaenba, na·simangba uo bebe ra·anba ku·rachakani Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·aha ine agana. Na·simangba uo bebe ra·enba ku·rachakani Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·aha ine agana. Kristo gisik pil·e ra·chakani salon Isol nang·ko Gisik Rongtalgipachi mohor su·aha. Ua nang·ni angni janggina ID proof gita ong·gen ine agana. Da·alo ka·sara ripengrang, an·ching Isolni kattako niataha, Jobni gimin an·ching niataha, aroba a·gilsako songre su·sokgipa pagitchamrangni gimin niataha. Da·alo na·aba haida songreanio badiaba bako ong·engnaba gnang. Na·a 25,000-na salrangko, jerangkon Isol donsoman·aha, ua salrangko srapnaba haida bang·jaengnaba gnangaha. Basaniba janggi tangani just starting ong·naba gnang. Indiba an·ching da·alo niate nina. Ia songreanio an·chingni neng·takramo napena gitade, songreanio chu·sokgipa ong·anide mamungchiba ong·jawa. Indiba Kristoni identity, jekon uni an·chichi piokani bilko on·aha, uasan ua songnoko napeani, neng·takramo napeani identity proof-de ong·gen. Uni gimin ua identity proof-ko ra·bo. Jensalo Jisu Kristoko nang·ni gisik ka·tongo jokatgipa Gitel ine ra·chakgen, uno nikgijagipa mohorchi nang·ko Gisik Rongtalgipachi su·gen. Aro uan nang·ni ka·tongo, ua nang·ni mikkingo, jekon an·ching nikna gita man·ja. Parape·aode mikkingo ine agana. Ian 666-de ong·jane ka·sarang. Indiba uandakgipa nikgijagipa ID proof-ko chong·motan piokanina Isol an·tangni de ine a·kange nang·ko mohor su·ahana. Aro ia mohor su·ako man·giparang changsao ia neng·takram songreanio neng·takramo napegen. Ka·sarang, da·alo an·ching ia kattarang baksa nipilatengon. Hai an·ching pilsatai. Anga bano ong·enga angni janggi tangani, ia janggi tanganiko nipilatna. Aro angni janggi tanganio anga songreani rama ong·jaenga ong·ode, anga right track ong·jaenga ong·ode, ia somaian nang·na nipilna gita sal ong·china. aro namako sea ra·china. Isol baksa songrechina. Gitel baksa songrechina. Aro chonkamani salna Isol baksa ong·na. An·tangtangni janggina Isolko grongna tarigiparang ong·china. Isolo bi·na. Gitel, chinga ia somoio nang·ko mitela. Aroba Gitel nang·ni tanggipa kattarangko chinga niatengon, nang·ni tanggipa kattarang sakanti knasoenggiparangna, niksoenggiparangna patiani ong·china. Oe Gitel, chinga bilgri, chinga mamungba dongja. Indiba Gitel nang·ni rasongna chingko na·a seaha, aro nang· baksa songrena gita seaha. Chinga miksonga gnang ia a·gilsako songrena, aro nang·ni donsogimin neng·takram napena, chingko na·a re·rongpabo. Chinga ia pringo nang·ni kattarang baksa patiani aro nang·ni donge dakchakaniko man·na, Pagipa Jisu rongtalgipani bimungo patianiko agane, nang·ni dedrangrangna patianiko on·china. Jisuni bimungo bi·a.